Nú leysum við verkefnið Thispus. Í því eigum að skrifa forrit sem tekur inn eina heiltölu og skrifar út allar tölurnar frá einum upp í þá tölu. Nema, í staðan fyrir tölurnar sem eru deilanlegar með 3, skrifar það út fis. Í staðan fyrir tölurnar sem eru deilanlegar með 5, skrifar það bus. Og í staðan fyrir tölurnar sem eru deilanlegar með báðum, skrifar það fis-bus. Við notum fallið fis-bus til þess að ákvarða viðeigandi tölu eða streng og skrifa það út. Fyrst athugum við hvort að talan sé deilanleg með 3. Ef number mod 3 0, þá skrifum við fis. Síðan athugum við það saman fyrir 5. Og skrifum út bus. Og ef að talan uppfyllir bæði skilyrðin, þá skrifast fis og síðan bus út beint og eftir. Þannig við fáum rétta niðurstöðu þá. Nú, ef hún deilanleg með hvorugri, þá skrifum við út töluna sjálfa. Skrifum svo nýja línu í lokin. Nú fallið komið. Þá tökum við meinfallið. Við byrjum á því að lesa inn töluna. Síðan keyrum við gegnum allar tölurnar frá einum upp í number og beitum fis-bus fallinu á þær. Þá meinfallið komið. Nú getum við prófað forritið. Ef við skrifum inn 20, þá fáum við rétta niðurstöðu.